väike võipoiss, soon ja siis niimoodi läheb ahju. No niimoodi me kunagi kodus tegime latikat ahjus. Ja siis viimasena läheb rõõskkoraga, see on hiljem, ma näitan, kuidas see käib. Ja ega midagi, läheb ahju. Hõbepaberi soovitan ka, alla panna on pärast lihtsam puhastada. Nüüd on aeg rõõskkoor peale valada. Kalal peaks nahk minema pealt natukene pruuniks, sest muidu ei tule see asi siin krõbe ja hea. Ja siis ahju tagasi. Üks 10-15 minti on ta siin ahjus olnud ja nagu näha on ta ilus kuldpruun. Nüüd ta tuleks korraks välja võtta. Väga mõnus, sest tuleks korraks nagu uuesti üle siin kasta lusikaga. Annab seda mõnusat värki juurde. Natuke vähe tegelikult sai seda rõõskord, võiks veel rohkem olla, et ta siin ujuks. Päris tervet pakki ei olnud, me enne siin kohviga ka võtsime teda, kartulit ka võitsa üle kasta. Lapsepõlvest teda sõime kodus. Vanemad kodus tegid seda niimoodi. Ja siis paneme seda rohelise värki veel juurde siia. Viskame seda mõnusat rohelist siia. Paneme siis tagasi 10-15 minta veel ahjus ja ta peaks üli hea saama. Aeg see siit välja võtta. Sai siuke ilus kuldpruun. Martin, proovi ära, et see mul vanemate repsept. Ma ei hakka ise proovima, ma tean, et see on hea. Kas sulle ka meeldib? Proovime ära siis. Nüüd latikas alati puhub, sellepärast, et seal ei ole luid. Jaa.